Похвальте ума Рождества Твоего, чудес, Невесту Всечистая, Мати Благословенная, Иже получивше всесовершенное спасение. Адама истлевшая обновляет струями иорданскими, сим очистися во Иордане имже, восхотев уподобися, еже бе пребыв сущие во тьме, просвещая Господь, яко прославися. И ныне присно во веки веков. Аминь. Проповедник вопиет: Пресветлое Всество, да Тебе в Адаме сияние славы Отца образ присносущнаго омыю, и сено сы. Пребывающ же Дух на пречистем Слове, нашед яко голубь неизреченным образом. И ныне присно во веки веков. Аминь. Единственне Тьмы Предстатель, ныне да благословит усердно виновнаго, прежде окаянное языком вси наследие. Премудрость. Пророчество Исаиина чтение. Вонмем. Яко проразися в пустыни вода и дебрь в земли жаждущей, и будет безводное в блато, и в жаждущей земли источник воды будет. Тамо будет веселие птиц, водворение сиренов, и трости, и блата. Тамо будет путь чист, и путь свят наречется, и не мимоидет тамо нечист, ниже будет тамо путь нечистый, рассеяния же пойдут по нему и не заблудят. Господу помолимся. О еже просветитися нам просвещением разума и благочестия и наитием Святаго Духа, Господу помолимся. О еже ниспослати Господу Богу благословение Иорданово и освятити воды сия, Господу помолимся. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. О Иордане крещающася Тебе, Господи.